Bw'ebunge enene omosike Moses Wetangula oboria abamenyi ba Bungoma komobwatisia omorai bw'ense ase obochori bore bosio ase okorosia oboamate obuya ase esabari y'oborai bwa Western amatuko are bosio. Oenekeirie abamenyi buna ere tari gochia koboria kerogo kende gionsi otatiga eki'oborai bw'ense abwo ase omwaka bwe chilifu ibere 30 na ibere. Nigo boigo. Abamenyi abwo kobwata ebibanda ase obonge, erio koenekia buna bamoiranerie omorai bw'ense ase ekerogo ase entunda ya kabere. Moriki oito Edina Moraa noroboti orwe. Ase etaro yaye ime ye ekaunti ya Bungoma, omonogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula osabire abanto be chinsemo chia Western komoa okoboko omosike William Ruto ase entunda ya kabere ase obochori obonene bw'omwaka ogocha, buna enchera eyemo y'okoroisia oboamate obuya ase oborai bw'amatuko are bosio korwa ase chinsemo echio. Nyinyi wote I want you to be my goodwill ambassadors. Popote mulipo muwaambie sisi tunasukuma gurudumu ya Ruto. Na yeye 2027 two term 2032 ni sisi, mnanielewa? The easiest route and the best route for us to get there is to use the goodwill of the president who is our partner today, who is our neighbor. Omosike wetangura oorokirie okogania kwaye ase eganga yaye y'ogochia gotenena ekero ki'oboraise omwaka chilifu ibere 32, ase aboririe abamenyi komobwatesia omorai bw'ense Ruto buna oboroso bw'ogoting'ia oboamate ase endoto eyio y'ogochia konyora omorai bw'ense korwa chinsemo echio chia Western. Mimi siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya seneta au ya ubunge au ya ugavana. Mimi naenda wapi? Mbele. Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Jambo ya pili, lazima tufanye urafiki. Jamii yetu peke yake, hata tukiwa wengi namna gani, katiba inasema lazima upate 25% in 24 counties. Omosike Wetangula boigo oboririe abamenyi koenekia mbare nenguba yabo enene eyio ere ekebande na okobwata chikura ase okoenekia bamwakeire omorai bw'ense Ruto chikura ase obonge na gotancha gotumekwa nabarai ba siasa korenta chisegi. Wenu ni vijana kwamba ni muhimu kupata silaha ya kisiasa na silaha ya kisiasa ni kipande yako na kura yako. Uongozi utafutwa kupitia kura. Uongozi hautafutwi kwa kupiga kelele na kutukana watu na kuzungumza na kusema mambo ambayo haieleweki. Jambo la pili, kwa nyinyi vijana, mimi nataka kuwaomba na kuwarai kama watoto wetu, msikubali kutumiwa na wanasiasa kupigana. Enkwana yaye nigo yaegwa okoboko nabarai korwa chinsemo chia Western buna Mwambo Mabonga, John Makali gati y'abande abange Abwo basabire abamenyi koenekia mbare nebibande, na koenekia engaki y'ogoaka chikura besokirie ase obonge, erio goaka chikura kobachora abarai babo. Adui wa kwanza ni wewe mwenye uko hapa na hujashughulika kuchukua kitambulisho yako. Jambo la pili, adui wa pili ni yule ako na kitambulisho na wakati ya kupiga kura hajitokezi kwenda kupiga kura. Ndiyo sababu unaona watu wenye hawana watu, they have no population, lakini unapata katika upigaji kura wao wako mbele yetu. Nzuri ambao hawapigi kura. So nyinyi mtajitokeza kupiga kura wiki ijayo hii kutokea tarehe 9 mpaka tarehe 19, tutafute kila mtu achukue kitambulisho. Koripoteria Ensoko TV, erieta Nedina Moraa.